whom God has entrusted to them. May they always grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help, Holy Mary, Holy Virgin, conceived without sin, our Mother of Perpetual Help, we sinners call to you, that we may give our hearts completely to Christ this Christmas, that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, that we may be more and more like our divine Lord as you were, that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of these world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Francis, the bishops, and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by your hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I ask of thee?
Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself. Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of his love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in his love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na utob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamamoto na ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasailan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigay mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamigay mo kami. Sangaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matuka po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat for all the blessings and all that happened this year 2023 in my family. Dulot ni Emmy Ribaya and family. For Laura T. Año Nuevo, dulot kan Garrido family. Pasasalamat man dulot ni Aida Bonafe and family. Special na kaagadan for good spiritual, physical health and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Complete healing of Marcy. Dulot ni Julie. Para sa kapaingaluan kan mga minasanod na kalag, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Nestor, dulot ni Emmy Ribaya and family. Justin Raymond, dulot kan Sanyosa family. Juan Milagros, dulot ni Sonia Valencia Perea. Alex, Gina, dulot ni Kent Lexin Ian Cantal.
Death anniversary of Segundina Adriano, offered by Rowena Bueta. Melcy, death anniversary, and All Souls, Dulot Kan Cantoria family. Banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton ang awit sa pagpoon. Good morning. Good morning, Father. Nagkakatiripon po kitang unyan, sagaran ka na pa, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Miyerkules, special tang idinudulot ining Santa Misa, para sa satuyang mahal na ina, si Nuestra Señora nindanay na pagtabang. Magdulok kita sa iyang intercession, asin pamibi para po sa tuyang mga pangangaipo. Siring man sa aldaw na inipet sa 27 kan Disyembre, sa tuya po ipinagsaselebrar ang kafiestahan ni San Juan, sarong apostol, asin sarong evangelista. Midbidunta, ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad po ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkaligo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpi sa lako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin larhon kita sa buhay, na daing kasagparan. Amen. Pangurabayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tamong marhay ang buot, inuomaw mika, rinurokyaw mika, pinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, hulikan dakula mong kamurabayan, kagurangnan na Diyos, hanay langit nun, Diyos samang makakamhan, kagurangnan na aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too ka nama, kay raki kami, tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw, Yesu Kristo,
kay ba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpahayag sa mo kan mga hilom na bagay kan sa imong tataramon, uli ki San Juan Apostol, warasan namimibi kami, naan makangalas na pinahimate niya sa mo, makamtan mi sa mahusay na pakasabot, uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong agi, na kay bamong nabubuhay asin nagahade kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa kapinunan kan enot na surat ni San Juan. Sarong bagay na yaon na poon sa kapinunan, bagay na samong nadangog, nahiling kan samong mga mata, samong namasdan, asinadutan kan samong mga kamot, ang tataramon na iyo ang buhay. Inian sa tong pag-uurulayan, ang buhay na nasabi, nagpahiling, nahiling mi asin kami nagpapatotoo. Ibinabareta mi sa endo ang buhay na daing kasagkoran, na yaon sa Ama asin nagpahiling sa to. Ang samong nahiling asin nadangog, ibinareta mi sa endo, tanganing kamo makisumaro sa mo, siring na kami nakikisumaro sa Ama, asin kay Jesucristo na sa iyang aki. Ini isinusurat mi sa indo, tanganing ang samong kaugmahan, maging dalisay. Tataramon kang kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang mga banal mag-uugma sa kagurangnan, Ang mga banal nag-uugma sa kagurangnan. ang kagurangnan hadi, ipag-ugma kan daga, ang gabos na kapuruan, mag-ugma, panganoron asin kadikloma nasa palibot niya, ano sa iyang trono, katanosan asin karahayan. Ang mga banal nag-uugma sa kagurangnan. Ang mga bukid na tutunaw siring sa tarong sa atubang kan kagurangnan ning bilog na banwaan. Ang langit nagpapahayag kan sa iyang katanosan, nahihiling kan katawohan an sa iyang kamurawayan. Ang mga banal nag-uugma sa kagurangnan. Ang liwanag binasirang sa mga tawong matanos, ang kaugmahan para sa mga malinigan puso. Mga banal, mag-ugma kamo sa kagurangnan, magpasalamat kamo sa iyang ngaran. Ang mga banal nag-uugma sa kagurangnan. Ang pagrokyaw kan Santo Evangelio. Kagurangnan mapas sa ilo. Asin sa imong espiritu. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Enot naldaw nin simana si Maria Magdalena pasiring ki Simon Pedro asin sa disipulos na namumutan ni Jesus. Da nga nagsabi, kinuanindaan sa lulubngan ang kagurangnan asin day niya to aram kung sa ininda ibinugtak. Si Pedro asin ang disipulo nagpalulubngan, nagdalagan sindang duwa, alagad ang disipulo hulita urog na masigkat ti Pedro na inot sa lulubngan. Tuminungaw sa lulubngan na hilingan mga tamong nalino sa daga, alagad day naglaog. Si Simon Pedro na nahudyan, naglaog sa lulubngan, asin nahilingan mga tamong nalino sa daga, ang pudong sa payo. Day kay bakan mga tamong nalino, kundi nanulupot sa sarong gilid. Danga naglaog man ang disipulo na nainot sa lulubngan, asin pagkahiling kay ito, nagtubot.
Mga tugang kong namumutan ang marhay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Nasambit ko sa pagpuon kan sa tuyang misa na saldaw na ini, petsa 27 kan bulan na Disyembre, sa tuya pong ginigirumdom ang kapiestahan ni San Juan. Ibanghilista, asin apostol, saro kan mga apostoles kan sa tuyang kakurangnan. Sisay si Juan bilang sarong apostol. Siya ang saro kan mga enot na apostol o disipulos na inapod kan sa tuyang kakurangnan. Kasabay kan sa iyang tugang na si Santiago, si James the Greater, rumdum nindo, sumagtugang na Simon Pedro, asin Andres, then si Juan, asin si Santiago. Sindaan mga enot na apostoles na inapod po kan sa tuyang kagurangnan. Asin sa account kang Biblia, kadakol na mga instances na kung sain kaibahan kan sa tuyang kagurangnan, ini si Juan bilang apostol. Malangani ita binansagan siyang John the Beloved. Saro siya kan mga ngaraning kumbaga sa presenteng panahon, closed in apostles. Sabihon ta na closed in security ni Jesus. Permisid ng kaibahan. Ang saro kaya na insidente, iyo po sa transfigurasyon. Yaon ini si Juan. During the agony in the Garden of Gethsemane, saro si Juan kan kaibahan kan sa tuyang kagurangnan. And of course, during the Last Supper, so ultima cena, kan sa tuyang kagurangnan, kaibahan po ni si Juan. Ang pinakapamosong insidente na kung sa'y nahiling ni si Juan, pinakaultimong apostol na nahiling sa pamitisan kan krus. Remember those words, very famous words sa krus, saro kan mga 7 last words na sinabi po kan sa tuyang kagurangnan, uya an sa imong ina, babae, uya an sa imong aki. The Lord was referring then to John the Apostle. Yaon siya. Nagdurulag na siguro sa ibang mga apostoles. Napapako si Kristo duman sa krus. Ang natada sa krus, iyon sa tuyang mahal na ina, kaibahan niya ini si John the Apostle or John the Beloved. As hindi yung pinatutuohan niya sa iyang buhay. Malangani, tas sa iyang pagiging apostol, nagi siyang mahigos sa pagproklamar kan marhay na bareta. Nagi siyang mahigos sa pagibo kan misyon na winalat sa iya kan sa tuyang kagurangnan. So enot, ano po ang pag-agyat kay ini sa tuya? Ining istoryang ini sa buhay ni Juan Bautista. Nagpapagirumdum po ini na anda bang saro sa tuya bako Juan Bautista, Juan na apostol. Ang lambang saro sa tuya, inaapod man po na maging mga apostoles kan sa tuyang kagurangnan. Ang tataramon na apostol, ang ibig sabihin po kaya sa Grego, apostole, to be sent, tanganing ipadara. Kitaman, ipinapadaraman kan sa tuyang kagurangnan sa kinapan, asin maawot niya na kita maging parte kan misyon, kan simbahan. Lalong-lalo na araw kan ginibong esperso ni Juan Apostol na ipamate sa kinaban ang presensya nin mahal na Diyos. Nadarahon sa kinaban, natotoo man anggad mamundag ang sa tuyang kagurangnan sa kinaban. Yan ang enot na challenge po sa tuya. Si San Juan, bako sa ng apostol, alagad sa Roman po siyang evangelista. Pagiging evangelista niya, saro siya kan, ining sa tuyang binasang ebanghelyo, hali sa ebanghelyo ni San Juan. This gospel is particularly attributed sa iya.
siya ansaro kan mga nagsurat kan mga ebanghelyo. Apat baga po yan. Ano nga ni po ito? So, apat na ebanghelista, Matthew, Mark, Luke, and John. Yan. Saro siya ka nagsurat kan ebanghelyo. Istorya kan agi-agi asin pagkabuhay kan sa tuyang kagurangnan. And of course, aram niya to kadagos na may tulong surat that is also being attributed to John. Enot na surat ni Juan, ikaduwang surat ni Juan, asin ikatulong surat ni Juan, which are considered to be epistles of Saint John. And aside from that, ining book of Revelation, pinag-aatribir man sa iya na siya ang nagsurat kaini. Digdi sa mga sinurat niyang ini, ebanghelyo asin mga surat, asin ining libro, kan kapahayagan or book of Revelation, yaon digdi ang tema, manunungod sa pagkamuot ning Diyos sa katabuhan. Yaon digdi mahihiling takon gurano, kamibid ni Juan, ebanghilista ang sa tuyang kakurangan. So magayunon garing hapot sa lambang saro sa tuya ika, gurano mo man po personally kamidbid si Kristo. Kung masurat ka man, manungod kay Kristo, ano mga bagay na isusurat mo po manungod sa iya? Pirang pages daw ang kaya tang isurat. Kung isusurat na po ang sa tuyang personal na pagkamidbid asin relasyon sa satuyang kagurangan. In a way, we are also being invited to become evangelizers. Sabi nga ni sa terminong tigagamit mo niyan kan simbahan, we are supposed to be evangelizers. Kay puhan na ika mismo, midbid mo si Kristo. Kaya baga, enot nahapot niya sa sayang mga disipulos, narumduman po nilo, sisay ako sa paguna kan mga tao. And pinasundan kay hapot, sisay ako sa paghuna nindo. And it was only after that the question shifted duman sa paghapot, ano ika, Simon, namumutan mo ako? So enot palan, bago ka mamot, dapat midbid mo. Dahil ka man mapakasal sa day mo midbid. Importante pala, tanganing masabi mo sa imong sarili na namumutan mo si Kristo, kay puhan, na enot sa gabos, midbid mo ang sa tuyang kagurangan. You should be evangelized first before you become an evangelizer. And that's the only time that you can share Christ to people. Iyan sana, asin dyan sana, pwede mo pa siya ihiras sa katabuhan, araw kang nangyari kay Juan Bautista. So ako unta po ining duwang pag-agyat kay ining kafiestahan. Enot, siring kay Juan, kita iniimbitaran man na maging mga apostoles kan sa tuyang kagurangan. We are also being sent to proclaim Christ to people. We are also being sent to make known His presence to the world. Second, nakita man maging mga evangelizers, arog kay Juan, apostol, asin evangelista. Kaya, hagadon ta po, ang grasya sa mahal na Diyos, sa pagdulot niya to kay ining Santa Misa, tanganing ining mga pag-agyat na ini, asin mga misyon na ini na itinatao sa tuya kan sa tuyang selebrasyon, sa tuyang mahimo, asin may sa buhay. Sa ngaran ka naman, aki, asin Espiritu Santo. Amen.
Maumibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos samang makakamahan. Ako un manlugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami pamanalaan mga idinulot na atang asin warasan na kami magsakdo hali sa hilom na bangkete kaining pamanggikan tataramo na daing kasagkoran nagikan sa iyo man sa nang burabod ipinahayag mo sa imong apostol si San Juan muli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo Asin sa itaas ang mga puso. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Huli sa iya nagbanaag ngunyan, sarong hungluhanan na nagdara kan sa muyang pagtubos, takunan sa mong kaluyahan, inako kan sa imong tataramon, ang mga gadano na magpagkatabo, bako sa nang naging danay na kagalang-galang, kundi sa makangangalas na pakisubaro, kami ginibo man kaining magdanay sagkod paman. Kaya kay riba kan mga kuronin mga angeles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag, nin pagtubod. Kagurangnan, ikanang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos. Asin magkakan kay ni tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni tinian kalis ken sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan inian pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa ibo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum makagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinapan. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot,
kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siriman, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga dugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwan. Asin an gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimipi kami tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen dayna kan Dios, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles. Asin gabos na santos na kay tupan na kapag gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na rin kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mo si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama, niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itaw mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa buya, asin naray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, orasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natawangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan magpaglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, haray paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, orasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katulinongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya po niya na ihiras, sa lambang saroan inakong katulinongan. Peace be with you. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurang nan bako akong maninig na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mo umayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may herako na Jesus. Tawan sa kalagko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamiti kita. O Diyos na makakamhan, oras sa namimibi kami na ang tataramo na nanilaman na hinaharubay ni San Juan Apostol, danay na mag-erog sa mo, huli kay ning misteryo na sa mong sinelebrar. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salamat po sa Indugabos, naglingkod sa altar, sa mga nagsirimba, asin sponsors kan sa tuyang misa. Gusto ko lang po na pagyarumdumon kamo sa aga, Huwebes, alas 12, udto, gigibuhon po niya to digdi sa tuyang parokya ang launching kay itong Year of Participation 2024, alas 12 nin udto. Digdi po sa tuyang parokya. I hope you can find time sa pag-atindir po kay ni. Taang 2024, pinagdeklara po kan simbahan na Year of Participation. Kaya i-launch tayo nidigdi po sa tuyang parokya sa aga. Salamat po. Ang kaguragnan, mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahera ko. Nama, ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Nakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.
Thank you and good morning po.